Hamu keluarga nami, jumolo dohonon nami, na dohot ma hami martambur ni roha di naung jumolo sada natuatua sian tonga ni keluarganta. Jalo pe hita, di na ro hita dison ate, ba uli ma roha nami parjolo hupasahat hami tu hamuna ina nami. Punguan na marhabot ni roha, di hamu keluarga besar Simbolon dohot keluarga besar Sihotang. Hami ro sian UIM 13 mandongani UIM 14, alana baru dimekarhon do UIM 14 on. Jadi keluarga, sakeluarga dope hita ro di 13. Jadi habot ni rohamuna di UIM 13, di UIM 14, habot ni roha nami do tong di UIM 13. Jadi di hamu keluarga besar ni inang na tahaholongi on, tutu molo sian umur do tabereng, nunga be saur matua. Alai songon hita di hajolmaon, laos sadia pe umur ni natuatuanta i, habot do rohanta. Jala sangat-sangat berduka do hita di parmondingan ni dainang on. Alai tongtong do songon hami mamodahon tu hamu keluarga besar, molo hamatean i sude do hita naeng mandalani, marsijolo-joloan do hita dibahen Tuhan i, laho tumopot Tuhan i. Jadi molo tung pe songon on, dok rohamuna, marsak hamuna, unang ma tutu songon na gabe lilu hamu. Porsea ma hamu, di balik semua ini, di balik na masa on, ada yang terbaik na naeng baenon ni Tuhan tu keluargamuna sudena. Jadi di na naeng patupahon angka ulaon na denggan pe hamu, di na naeng manaruhon inanta on di sogot ni ari, mangido ma tutu hita tu Tuhanta, asa dipatiur ari jala dilehon tu hamu hadameon dohot pingkiran na torang, dohot boi hamu sahata sapingkiran laho mangulahon i, asa gabe denggan ulaon i sogot patupaonmuna. Marias sonang hamu, boi muse gabe las roha ni angka keluarga marnida hamu saluhutna. Di angka poda dohot angka na denggan naung pinasahat ni natuatuanta tu hamu, i ma peop hamu. Songon i ma na boi tapasahat hami sian UIM 13, turut berdukacita ma hami tutu di keluarganta saluhutna. Botima. Jadi, dope masa di keluarga Simbolon, songon i nang keluarga Sihotang. Na parjolo sahali, dohonon nami ma, na dohot ma hami marhabot ni roha di naung jumolo parhorashon dainang na tahaholongi on. Nian di bagasan na sadia na leleng on, hupabege-bege hami do naung tongon leleng di bagasan na hurang hahipason. Molo sian sisi usia, sungguh sudah luar biasa, 88 tahun. Ya, 88 tahun. Hami dison mewakili sian ruas ni UIM 13 dohot UIM 14. Ala kebetulan baru dope hita mekar beberapa bulan naung lalu, manang di tahun 2026 on, dison hami ba tong do sisada pangkilalaan do hita. Sada do hita na marhahamaranggi di bagasan goar ni Tuhanta Jesus Kristus, di bagasan huria i sada do hita, sisada pangkilalaan. Molo didokkon surat ni apostel Paulus, marlas ni roha ma hamu rap dohot angka na marlas ni roha, jala tangis ma hamu rap dohot angka na tangis. Di tingki on nuaeng na dohot ma hami mangkilalahon habot ni roha na dirasahon hamuna. Tangiang nami ma di pudian ni dainang on, di saluhutna hamu angka pomparan, di na naeng patupahon ulaon tu marsogot. Mulai annon angka pangarapoton sahat ro di ulaon adat na naeng sipatupaonmuna. Dohot ma hami martangiang, Tuhanta Debata ma na mian. Marhitehon Tondi Porbadia, mangalehon angka hatiuron di roha nang angka pingkiran, nang songon i ma di kebersamaan di hamu keluarga besar Simbolon, songon i nang keluarga Sihotang. Di pudian ni dalan on, dapot ma antong angka na uli na denggan, angka las ni roha di hamuna muse, marhitehon angka na niula ni tanganmuna, diberkati Tuhan. Dohonon nami songon hata ni Tuhanta, ai nunga ditadingkon dainang damang dainang hami, alai disangkon Jahowa do hami. Artina, tung pe ndang adong be natuatua di tonga ni keluarga, kita percaya ada Tuhan yang Maha Kuasa na mangalehon angka penghiburan, mangalehon angka hagogoon di hamuna. Diberkati ma hamuna sude keluarga di bagasan hasadaon ni roha. Asa tongtong ma dapot ma angka hadameon, dapot las ni roha di tonga ni keluarga. I ma na boi tarpasahat hami, Tuhanta ma na mangalehon penghiburan di tonga ni keluarga on. Tibu ma tarapul roha nang pingkiranmuna. Asa i ma na boi tarpasahat hami. Ate. Sian hami saluhutna, mewakili ma hami dison, ruas na adong di WIB 13, songon i na sian WIB 14. Gabe ma jala horas. Pinasahat ma tu amang protokol. Mauliate ma di amang sintua Situmorang, mangoli hami sian WIB 13, dohot di WIB 14. Di hita na hinaholongan ni Jahowa marhite Kristus Jesus Tuhan. Dohononta do, saluhutna di angka parjamita i ate, amang inang, sidok mauliate do di saluhut na masa di portibi on. I ma parjolo. Songon i ma nang di hamu keluarga Simbolon dohot Sihotang. Nuaeng di jolonta bostang sada ina na hinaholongan. Molo paihutihut hami nangkaning 88 taon. Umur na ganjang ma i. Tabege nangkaning amang inang, ende ni Parompuan Mulia, SPH, jadi Parompuan Mulia ni HKBP Batam Barat. Nah, aha ma na tading? Aha ma tadingkon inang on? Ndang adong iboan. Aha ma tadingkon? Partangiangan nai ma Tuhan mangkapi pomparan. Pasupasu. I ma naung diputi hamu di portibi on. Amang inang, au pe songon i do na jolo, marumur 73 ma ale inang na inang. Bocah do roha, luhut do roha. Alai hupingkiri ma. Bah, asi do hape roha, molo sai marhosa dope nunga iba on alai di bagasan parsahiton. Hape iba merasa berdosa do iba. Galang merasa berdosa. Bahasa kita ngakon hape sai dok do inang i na, i nokon do na dong on da. Salah ma Tuhan ninna. Aku baru ya, dia dok inang songon i. Dia tangiangan, ya dong. Ya, pasti ya, deh. Lain nasi rumahku songon amang inang da. Kodono, kodono. Antik adong di rohamuna. Ate. Ima tong da. Adong dope na so holas hubaen tu dainang on, tinukkon tu simatuangkon ninna rohamu. Ima patangkon. Ndang tarbalar hita, ndang boi lunas tabaen utangta tu natoras. Ima da, setetes, maaf ya, setetes air susu ibu tidak akan bisa kita bayar, berapa pun harga, berapa pun kekayaan kalian. Sadia mulak pe ho mamuk, songon dia jabatanmu, iya, ndang boi tarbalos hita setetes ASI. Bayangkan saja, ya. Jadi so mardosa i hamu amang inang da, so mardosa i hamu amang. Au kian dope sun padokkon tu dainang i, au kian dope songon molo nangkaning ndang tarbaen hita melunasi apa yang diperbuat. Hanya orang tua yang bisa melunasi apa yang diinginkan anak-anak. Jadi, itu tadi, amang inang, lungun do roha. Apalagi di inang pangintubu ate. Alai so tung mardosai au. Molo sai tangis do hamu torus patungkihu, boi do tangis kan. Alai molo tungki hamu, gabe dao hamu sian haporseaonmuna, disi ma manat dosa. Jadi kita masih diingatkan ya. Didok nangkaning ate, ulahiran. Pinuji ma Tuhan i ganup ari. Dokdok pe dipaporsanhon hita. Baen hamu ma parpesan lagi. Pinuji ma Tuhan i. Dokdok pe dipaporsanhon hita. Orang yang percaya harus bisa bahagia walaupun dalam penderitaan. I do, ate, na baru pe tabo aha, ari hamamate ate. Suci itu gimana ate Tuhan Yesus? Nah, ingkon parsiajaran dan dia mau na nihaholongan ni huria HKBP Bandung Barat. Oma hami, angka parhalado ni huria HKBP Bandung Barat na mangkaholongi hita saluhutna da. Las ma rohamuna, songon on pe haroro nami. Didok songon on ate, di Rom 8 ayat 38. Ndang tarbahen sirang hita sian holong ni Debata na sian Jesus Kristus Tuhanta i. Ulangi da. Ndang tarbahen sirang hita sian holong ni Tuhan Jahowa na sian Jesus Tuhan, marhite Jesus Kristus Tuhanta i. Dongananna do hita saluhutna. Songon i ma nang hamu amang inang. Tuhanta na mamasumasu, na didok inanta nangkaning, indah pada waktunya. Ya, di sihapudian ni dainang on, sai dipasupasu Jahowa ma hamu. Adong dope na so sohot pinompar ni dainang on? Adong. Iya, harus bertekad tahun depan au ingkon bawa boru. Bawa, dohon ni au ma antong. Tahun 2027 au ingkon mangoli. Ingkon i do. Molo disungkun sintua, boha nama ho amang? Tangiangkon ma. Ndang sai holan tangiang amang da. Ingat, ndang sai holan tangiang. Tapi ingkon dohot do nang usahamuna da. Dohot do nang giat besar. Harus ada niat besar. Molo holan tangiang i do, ndang na laho do tu sari. Ingot da amang da. Ingot sonari. Ingkon dohononmu di bagas roham. Tahun 2027 ingkon marhasohotan ma au. Ingot amang da. Ingot da. Nah, ingat. Asa gabe pasupasu di saluhut ate. Asa marlas ni roha songon on i, indah pada waktunya. Ate amang da. Las ma roha, jalo pe ma hami ma haduan. Tahun 2027, goar ni anak harus disurathon di warta i kan. Si anu, si anu, si anu, na naeng mangoli ma oroanna, boruanna kan. I do kan. Molo mingkir hamu las roha nami, artinya, amang, artinya amang da, ingkon ulahononmu ma i. Amang da. Nah, songon i ma sian hami, sian parhalado ni huria HKBP Bandung Barat. Otik so sadia hata nami, Tuhanta ma tongtong na mandongani dohot na mamasumasu hita saluhutna. Horas ma di hita saluhutna amang inang. Mauliate ma di dongan parhalado na mamparsahathon angka hata na uli. na marhabot ni roha. Dison do hami sian huria HKBP Bandung Barat, parhalado dohot sude pangula na ro tingki mangkilalahon laos pasahathon na dohot do hami marhabot ni roha di naung jumolo ina na tahaholongi on manopot Tuhan i. Alani hata ni Debata songon apul-apul tu hamuna keluarga na mangkatahon saluhutna. Hubereng ma sian Psalmen 23 ayat 4. Tongon tahe denggan basa dohot asi ni roha mangihut-ihut ahu saleleng ahu mangolu. Jala dung mulak ahu, hasohanku ma bagas ni Jahowa saleleng-lelengna. Turpukta on, on ma puji-pujian ni si Daud di na mangkilala ibana di akhir hidupnya bahwa Tuhan gembala yang baik, na manarihon ngoluna di pardagingon dohot nang di partondion. Jadi karena Tuhan memelihara hidupnya dan menyediakan keselamatan, dan itulah yang dia rasakan, dia imani, sehingga di akhir-akhir hidupnya Daud mengatakan ini. I ma Psalmen 23 on, Jahowa do siparemangan ahu. Tuhan adalah gembalaku. Sebagai gembala, pasti mengasihi dombanya. Disarihon, dijaga, ditopot, diida, marsahit pe dombana, diobati, molo adong pe na lilu, dilului. I ma gambaran bahwa gembala itu sangat mencintai dombanya. Nuaeng ise ma gembala di hita? I ma Tuhanta i do. Dialah gembala yang baik. Alai dipasu-pasu Debata do ina na tahaholongi on saleleng ibana mangolu 88 taon. Jala tahatindangkon do, dihatindangkon hamuna do, disarihon Debata do sude angka pomparanna. Jala diparjuangkon inang on do saluhutna na nilehon ni Debata tu ibana. Marhite-hite dihophop do angka gellengna, ditangiangkon do gellengna, dipasu-pasu do gellengna. Alani i ma marhite turpuk on diajari hita, dia ma huroha songon tanda na disarihon Debata do ngoluna. Secara khusus ma ina na tahaholongi on, dilehon do ganjang ni umur, dilehon do angka pomparan, jala taruli do nang hamu di angka hata na uli, hata pasu-pasu na pinasahat ni inang on di tingki ngoluna. Boasa boi ibana patupahon i? I ma ala naung dijalo ibana do denggan basa dohot asi ni roha saleleng ni ngoluna sian Debata. Dia telah menerima kasih karunia Tuhan, dan kasih itulah yang menyertai dia sampai mengakhiri, sampai akhir hidupnya di umur 88 tahun. Dilupa didok dohot tahe denggan basa dohot asi ni roha mangihut-ihut ahu saleleng mangolu. Molo didok kasih karunia, i ma hal na ummarga do i. Tidak bisa dibeli dengan apapun. Ala silehonlehon ni Tuhanta do i. Tuhan yang memberikan umur panjang. Tuhan yang memberikan pomparan tu inang on. I ma patuduhon, nga dijalo ibana be denggan basa sian jabu. Nuaeng tu hamuna ma pomparanna. Asa tongtong nang songon pangkatindanghonon ni turpuk on, songon i nang pangkatindanghonon ni ngolunta, denggan basa ni Jahowa mangihutihut hita saleleng hita mangolu dope di portibi on. Alai ndang na mandok gabe so adong hamaolon molo nunga tajalo denggan basa. Alai denggan basa i ma bukti holong ni roha ni Debata. Asa diajari ma hita masihaholongan. Alana sada pergumulan do sipata jala realitas na masa do di tongatonga ni hita angka na markeluarga. Molo so adong be natuatua i, adong ma istilah nuaeng yatim piatu. Nian anggo halak Batak mandok, ba anak siangkangan i ma na gabe songon uluan manang pemimpin, pangganti ni natorasna. Alai olo do sipata gabe masibuat dalan. Boi do i sipata alani, boi alani warisan, boi alani angka parbagianan asing, boi. Alai marhite turpuk on dipaingot hita, saluhutna nunga dilehon Debata denggan basa tu hita. Ndang gabe siperebuthonon. Tumagon do nihamauliatehon. Jala halak na manjalo denggan basa, sai diupayahon i do hasadaon ni roha. Tangiangta, tangiangnami, boi tongtong hamuna tu joloan on sada roha di tongatonga ni angka keluarga. Nian sada roha. Alai boi do alani angka faktor na asing haduan mangganggu hasadaon i. Alai songon hata ni Tuhan on ma, semua kita telah menerima kasih karunia Tuhan. Karena itu kita harus syukuri, kita harus jaga, dan kita harus tetap bersyukur manghamauliatehon saluhutna. Alani nunga didalani inang on umur na ganjang i. Jala didok ma muse nang di turpuk on, jala dung mulak ahu, masuhangku ma bagas ni Jahowa saleleng-lelengna. Artina, di Bibelta on, ai molo nunga marujung ngolu hita sian portibi on, ai mulak ma tondinta i tu nampunasa. Jala dung mulak ahu masuhangku ma bagas ni Jahowa, ndang bagas na tapatupa, alai bagas na pinatupa ni Debata, jala holan alani asi ni roha do i dilehon jala diparade di hita. Nunga dijamin Tuhanta Jesus, nunga dihophop hita sian dosa, nunga mate Ibana jala hehe, nunga diparade na so boi taparade. Nunga dilehon hosa hangoluan. Alai adong ma tutu akhirnya. Nunga dihamonangkon inang on songon dia angka ragam ni na masa di tonga-tonga ni ngoluna nang di tonga-tonga ni keluarga. Alai dihatindangkon ma, dung mulak ahu masuhangku ma bagas ni Jahowa saleleng-lelengna. I do umbahen didok bahwa perjalanan kita adalah menuju kekekalan. Walaupun saat dalam perjalanan ini kita belum sampai kepada kekekalan. Kita di dunia ini tidak kekal. kekal, tapi perjalanan kita menuju kepada kekekalan. Siapakah pemilik kekekalan itu? Adalah Allah. Dan jalan itu telah dibuka oleh Yesus melalui kematian dan kebangkitan-Nya. Alani i ma di hamuna keluarga, tumibu ma hamu tarapul, jala tahatindangkon ma, hatindangkon hamuna ma. Godang do denggan basa di hamuna rap dohot tu toruan. Angka na marhahamaranggi pe na boi tongtong bersatu laho mangkalashon na nilehon ni Debata. Alai mangkalashon, mensyukuri, itu lebih baik saluhutna angka na porlu di tonga-tonga ni ngolunami. Jala huhatindangkon hami, saleleng di portibi on hami, godang do denggan basa na hujalo hami, jala holongmi do na tongtong paihut-ihut hami, gabe boi hami sabar di margogo. Molo ro pe ale Tuhan angka sitaonon, ndang gabe mandele marpanghirimon tu ngolu naung pinarademi. Ai molo dung mulak hami, masuhan ma bagas ni Jahowa saleleng-leleng, bagas na so pinauli ni tanganna. Boi nasida Tuhan mardame sonang, mangkalashon angka denggan basa naung jinalo nasida. Jala huboan hami ma nang di tangiang on. O Tuhan, patiur ma angka ulaon di partuaon ni inang on. Boi Tuhan saluhutna mardalan denggan. Boi Tuhan gabe apul-apul di tonga ni keluarga hami. Amen. Rap martangiang ma hita di bagasan tangiang na niajarhon ni Tuhan Jesus tu angka siseanna. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus, dohot holong ni roha ni Debata Ama, dohot parsaoran ni Tondi Porbadia ma na mangaramoti hamu saluhutna. I ma amang dohot hamu amang na boi hupasahat hami songon hata pangapulion tu keluarga. Sai anggiat ma Tuhanta na mamasumasu hita saluhutna, nang di pudian ni inanami on, saluhutna pinompar tongtong ma diramoti Debata. Songon i ma ra panghobasion nami amang sian tongatonga ni huria HKBP Bandung Barat. Tuhanta ma na mandongani hita saluhutna. Botima, mardongan mauliate. Ina nami na sian ruas HKBP Bandung Barat, na pasahathon angka tangiang dohot tugar-tugar poda tu hami hasuhuton, lumobi ma tu anggi nami bona ni hasuhuton na badan tingki on. Di saluhut angka haradeon ni rohamuna, tung i ma bagas ni roha nami hadalan. Alai na boha pe almarhum, ulang tor sampulu marsyukur. Asa huboto hami nunga asa tonggo raja na paboahon, ba songon pargoromuna marsyukur taon nami, jampiga ma hamu raja nami, songon gareja taon nami. Boti hami amang. Hami Raja Simbolon, dos pe na adong dongan tubu nami, dalani inang na ujung on, parhitean nami dison sian tulang rorobot Sinaga. Boi, gabe udan nami, amangboru? Gabe, gabe. Mauliate, amangboru. Jadi, andorang so taulai ate. Jadi, acaranta ibaen ma jolo ende, baru tangiang mambuka, baru na pasahat hami tu boru bere, baru hami marpartingkian tu pengurus sian wilayah PPDSB wilayah Jawa Barat, baru annon pardos ni roha hami PPDSB cabang Bandung Raya. Songon i ma. Asa jolma ingkon mate, ingkon mate. Asa jolma ingkon mate. Boi hape Tuhan jongjong di tongatonga ni ruma duta on, di naung postan inanami naung diadap Ho sian hasianganmu. Tuhan, abot nang rohanami di parsirangan i ale Tuhan. Jala i do Tuhan na singkop di roha dohot pingkirannami. Marhite holong na saleleng Tuhan di ngolu inanami. Antong ale Tuhan na mangido ma hami tu Ho. Asi ma roham, tatap ma Tuhan Jesus Kristus Tuhanami. Amen. Pinasahat tu Tuhan. Pe jala marhite adong do kewajiban nami. Jadi ala adong so kata hami, parjolo ma jo nian pasahat hami BPTSP cabang Bandung Raya. Jadi pasahat hami ma tu sektor sian. Santabi ate, ate inong. Jadi tangkas do hutanda inanata haholongan. Alana jongjong HKBP Purus di Toga Sinaga di Bandung Barat on taon 79. Taon 80-an selalu do, jadi torus do aktif inong on tu arisan ni Toga Sinaga. Sahat di hatuaonta. Atuh, barang pe di jabu ni Ama Tuhan. Lah, i do. Jadi di bagasan ni ate, ate i do. Ala selalu do aktif di punguan ni marga Sinaga. Molo pe naung dipasahat punguan uang duka tu hamu, singkat ni parbue pirdi sian hami tulang. Ate, sian punguan i da, singkat ni parbue pirdi. Asa pir pongki, bagu-bagu parsalaman. Pasahat punguan on tu hamu ganti ni parbue pirdi. Pir tondimu di pudian ni inang on. Tongtong hamu masihaholongan ate. Hupasahat ma. Lagu Amang Tuan. Jadi di keluarga na hinaholongan dison, sonari kehadiran nami BPTSP cabang Bandung Raya songon pasahathon uang duka tu keluarga na tinadingkon ni ibebere nami dison. Di siala ni ra mamboto do hita bilang-bilangna sesuai kesepakatan di jala ni ate. Siala ni otik so sadia, otik so sehat, godang so sipujion, naeng ma pasahaton nami. Rade ma hamu na manjalo hasahatanna. Gabe, gabe. Mauliate. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma di hita saluhutna. Tarlumobi ma di hamuna amang dohot inang, di hamuna mangulaku. Tarlumobi ma di partingkian tutu, nunga tangkas marsirang hita sian hata haholongan i. Ra tong do hita lungun rohanta. Alai molo binereng sian pinompar ni dainang on, boi do hita marlas ni roha jala nunga saur matua. Di siala ni i hami mangido tangiang tu Tuhanta, anggiat ma dilehon saluhutna di hamuna na dumenggan, na umuli, tarlumobi sada roha di angka keluarga. Marpos ni roha hami di bagasan tangiang nami, Tuhanta ma tongtong na mangaramoti hamuna. Dison hami boru bere sian Sinaga, i ma na songon tutur sian hamuna na parpihak hamuna amang Sinaga. Asi roha ni Tuhan boi mardalan denggan jala di bagasan asi roha saluhutna hulahulangku marga Sinaga boi tuson pasahathon na ula denggan. Molo pe tutu nangkin dung dipasahat songon do i di punguan, Tuhanta ma tongtong na mangalehon dos ni roha di hamuna amang nangkin. Songon i ma, siboboti ma. Mauliate ma. Jadi hami ro dison sian punguan na turut berdukacita. Jadi dipargogoi ma sude angka keluarga untuk sude sampai untuk mangulahon acara on sampai di acara bawa hata na tua-tua. Diberi kesehatan, diberikan kekuatan, diberikan semangat sampai sogo ulaon mangula dengan dohot denggan. Songon i ma hata dukacita hami. Jadi, selamat botari ma di hita saluhutna. Jongjong hita dison dohot marsiadopan di sada acara yang sangat besar, yang sangat menyejukkan. Keluarga besar Sinaga dison tu BTSB Kota Bandung dohot Jawa Barat. Ala kebetulan iba penasehat di Jawa Barat di BTSB, penasehat di besar Indonesia di BTSB. Na parjolo dohononku tu keluarga besar Simbolon dohot keluarga besar na adong dison. Inang on, boru Sihotang, Ompu Muri on, nunga borhat be. Nunga dipasidung ibana ulaonna dohot sude angka tanggung jawabna di tonga-tonga ni portibi on. Ra mungkin di ngoluna andorang so borhat, marbisik do ibana tu sada halak hamuna na dison. 3 minggu ma ibana na di rumah sakit i, dipature-ture hamu, diboan hamu sude angka na di pos, alai ro Tuhan, sahat ma ibana tu ahu. Sahat ma ngoluna tu ahu. Pasonang hamu ma ibana. Denggan ma baen hamu parborhatna. Punguan na di bagasan las ni roha. Keluarga besar Simbolon, keluarga besar Sihotang. Orang tua, berapa pun umurnya, kalau meninggalkan keluarganya, keluarganya pasti merasa kehilangan. 88 taon lobi inang natua-tua. 52 halak. Ndang kalutuan be sonari songon i. Pola mar-75 pe jolma, marhite-hite. Anggo imana, 88 taon, 3 bulan, 5 bulan. Nah, jadi sasintongna sian hadirion ni hajolmaon, marsak do hita, alai molo ro hami sian on, i ma dongan tubu ni anggingka, si Romedan, na hudok songon i, arsak i, unang pabagas hamu be, tapaborhat ma imana tu inganan parpudi parsatongkinan i, ai nunga diparade Debata imana di hita. Jadi, sada pengalaman empiris dohononku tu hamu. Walaupun orang tua sudah tua, kalau ibu yang meninggal, pesan terbaik, jalan sirotong aha ma i, derita bagi anak perempuannya. Ise so angka boruna, bereng hamu tu ahu. Tingki di Chicago ahu kuliah, dapot tu ahu molo dibaen hami aha. Alai molo tu ama, molo marujung ama, aha ma i? Penyesalan sepanjang masa bagi anak laki-laki. Karena penasehat itu sudah pergi. Karena pemberi setiap ucapan dan contoh yang baik telah pergi. Ia ma na hudokkon nangkining bagi anak perempuan, ya, di hutan. Nah, itu kan kalau kita derita sepanjang hidup dari molo marpisah dohot mama. Jadi na hudok disi, marsiadopan hita songon on, sabar ma hamuna. Nggak apa-apa, Bapak Ibu. Umur 28 taon, susah dah. Molo tung adong pe sada-sada, jadi sian hami pengurus PTSB na adong di Jawa Barat, pasahatonku do turut berduka cita yang sedalamnya. Doa kami kepada seluruh keluarga yang ditinggalkan inang yang kita cintai ini, diberi kekuatan dan penghiburan sehingga mampu melihat, mampu menjiwai peristiwa ini. Jadi, sian punguanta dison, tontu godang do hita, godang na margaul. Anggo dongan ni inang on, angka na sebayana, ndang adong be burju pangasnari. Ala angka donganna na sendiri on annon, aha ma hatana. Selamat jalan ma inang na burju da. Selamat jalan ma inang na saur matua da. Jadi, anggo sian hami Jawa Barat, Inang Ompung Tari, selamat jalan. Tuhan telah menyediakan tempat untukmu. Damailah bersamamu. Semoga Tuhan memberikan kekuatan dan penghiburan yang sempurna kepada seluruh keluarga yang ditinggalkan. I ma sidohononku. Asa dipos hata, Tuhan berkati. Amin. Amin. Mauliate sian pengurus BPTSB Jawa Barat, selain sahat mauliate, hupasahat ma sian hita dos rata. Di ulaon saur matua. Parjolo tama do hita mandok mauliate tu Tuhanta. Dipasaorhon do hita padopadop pangkilina na tahaholongi on di bagasan hahipason jala di bagasan holong na sian Tuhanta. Puji Tuhan ma, sada kebanggaan hubereng on di na tahaholongi on. Alana sahat ro di BPTSB Jawa Barat. Alani i, las i do dohononku parjolo di ho amang Bapak Johan. Ala mangula do ho tong di punguan BPTSB Jawa Barat, berbeda tusi do hilala. Anggo sian keanggotaan, paling ho Bandung Raya. Jadi, sude on amang pasahat tu Tuhan ate. Kebetulan ari Minggu do ra kan pelantikan ketua BPTSB Jawa Barat. Las ho do hubege paling ia, ia inang on, las ho be di adopan ni Tuhan. Jala ulos saur matua do mardalan tuson. Pasahat diri tu Tuhan i. Asa tong ari Minggu boi adopanmu. Songon ketua panitia ho di pelantikan ni ketua BPTSB Jawa Barat amang kan. Jadi, na ro nangkin, anggo ina na tahaholongi simatuam on, nunga sonang be di adopan ni Debata. Jala nunga saur matua. Ndang gabuk ni roha be on. Ndang gabuk ni roha be on. Ai molo songon di molo dipasogit artina kan. Manontas ma ison, manonton ma ison. Jadi, saonari pe, mauliate taruhon tu Tuhan i, dijou Debata ina na tahaholongi on, nunga saur matua, dilehon Debata do umur na ganjang. Laos songon i ma nang do, diparumaen ma jo hudokkon molo sian inomon, ai marpahompu ma iba ate. Nah, itu, jadi di bagasan ni na, di bagasan haporseaon ma, paborhathon marsogot ate. Di bagasan haporseaon ma. Dukung hamu ma Pak si Johan songon ketua panitia di ari Minggu. Didongani Debata ma imana, dilehon hahipason. Asa tongtong dukung hamu inang na, songon gabe artina, asa tetap mardalan sude ate. On ma dohononku tu hamu inang na. Jadi na songon i ma di hamu angka ianakhon ni ina na tahaholongi on. Ahu ro nangkin taon 79 ma ahu diangkat jadi komisaris di Bandung Barat on. Taon 80 berlanjut ma arisan, tetap huhai ro di arisan. i do na tongtong do, artina dung batua ibana dung laho halak na inang, ndang pola diihuthon be arisan, alai kewajiban sebagai anggota tetap do mardalan. I do haroro nami tuson ate, dari sian punguan i ate. I do, jadi di bagasan i ate di hamu angka ianakhonna, pomparanna saluhutna, di pudian ni inong na tahaholongi on. Sada. Totop hamu sauluran tu dolok, sauluran tu toruan. Masiamin-aminan hamu songon na pasingaon, masitungkol-tungkolan songon suhut robean. Anggo parngoluon do di portibi on do i. Ndang adong na umtabo di ngolunta on. Molo sada roha ni na sakeluarga ate. Ndang i do, anggo parngoluon ndang boi titip solup i. Ndang boi titip solup i. Masioloon nasida do anggo parngoluon di portibi on. Jadi pos do roha nami di pudian ni mama on, tu sadana hamu tu angka ari na mangihut on, asa boi na marparbue tarida ma goar ni mama on, naung saur matua borhat na taboto Tuhanta ate, ndang i do. Jadi di bagasan ni ate, ba, songon secara pribadi ba mandok tu duka cita. Asa Tuhanta ma na manjalo imana sipanganon ni surga sipanganon i, dipasupasu Debata ma hamu. Na umbalga sisosoronku, di bagasan haporseaon hamu, patorangkon marsogot tu inganan parsatangku i na bidang. Ndang sibaenonta be angka pangantusion angka i do dison. Ate, ndang i do, alana hita nunga siboto Kristus. Puji Tuhan, marua do bulan nangkin. 20 taon lobi kan, puji Tuhan. Nangkin dua bi. Jadi di bagasan ni, ba, di hamu pe angka pomparanna. Masitogu-toguan ma hamu di umur na ganjang dohot di hahipason dohot di hagabeon. Tumpahon ni Tuhanta tu angka ari na mangihut on ate. Songon i pe hata sian iba, songon artina, songon panggusi iba na jolo di Bandung Barat on pe nga i. Ai Bandung Barat na jolo, ndang i do, sahat tu Lembang. Ai jadi bola do pinang, sahat tu. Jadi kau ini dari Majalaya. Jadi, sari sambung kubaen na jolo. Ima hinaulina. Jadi dung berkembang, berkembang, terbagi ma sude. Jadi songon i pe ma di ulaon saur matua ni inong on marsogot. Ima di Tuhanta ma gabe pangalapan ni pasupasu ma di hamu dohot pangalapan ni holong. Asa tongtong diramoti Debata hamuna di bagasan asi dohot holong ni rohana. Mauliate, pinasahat tu protokol. Mauliate ma tulang. Jadi anggo pe tingki dilengkami ma tu perwakilan na adong sian Bandung Barat on. Adong do hata na mandok, mengucap syukurlah dalam segala hal. Di sian i sidohonon, tama do hita di ari sadari on bersyukur. Jala mandok mauliate di Tuhanta. Naung pasadahon hita, pataruhon hita saluhutna tu inganan on marhite di na dijou ni Tuhan inang na tahaholongi on. Sai anggiat ma Tuhanta na mangalehon gogo di hamu saluhutna keluarga na ditinggalhon, mangalehon tondi pingkiran, asa boi di ari marsogot paborhatonta inang na tahaholongi on tu inganan parsatongkinan i. Saluhut boi mardalan dohot denggan dohot pasahathon i ma adat di habatahonta i, adat na parpudi na sipasahathon tu inang na tahaholongi on. Sidohonon sian hami saluhutna secara khusus sian Bandung Barat onom. Nian ala mangkatai nunga mandok hata sian ginjang, huhilala hian nama na sude. Secara khusus sian Bandung Barat onom, arisanta Amanda Tenang turut berduka cita yang sedalam-dalamnya. Di siala ni i sai Tuhanta ma na mangalehon gogo, na mangalehon tiur ni pingkiran, na mangalehon hasadaon di na naeng mangulahon adat parpudi di inang na tahaholongi on, di inang naung saur matua on, asa anggiat nian di ari marsogot dijou Tuhanta, dipolos Tuhanta inang na tahaholongi on rap dohot ibana di surgo hasonangan. Sai anggiat ma Tuhanta na mangalehon dame di hita saluhutna. Saluhut nai sidohonon nami turut berduka cita tu saluhut keluarga yang sedalam-dalamnya. Tuhan memberkati. Songon i ma jo hata, mauliate. Mauliate. Jadi, on anakku do on, baru on ma annon ketua terpilih PPTSB Jawa Barat, naeng silantikon ari Minggu. Jadi, andor sian hami tingki, Amang, tabaen ma jo i. Amang parmusik, lima. Di togu ni alaman, di amparan na bidang on, parjolo sahali, turut berdukacita ma sian hami saluhutna PPTSB adong di Jawa Barat, khususna na di Karawang, khususna ma seluruh Indonesia, dohot marhabot ni roha. Adong do hata ni natuatua na mandokkon, ramban simoholon inna bulung ni rara-rara, silas ni roha do sitaonon saluhutna sian Amanta Debata. Parjolo sahali, hudokkon ma jo tu denggan on, nang pe ndang martinangi dagingna, martinangi ma sahalana. Na sian tano do ho inang, mulak ma ho tu tano, tondim sahat ma tu lambung ni Amanta na martua Debata. Tarlumobi ma di hamu keluarga, tarlumobi di abang niba. Natuatua i ketua panitia pelantikan PPTSB Jawa Barat. Na pastina dok do roham amang natuatua, dok do roham dainang. Alai boha pe, saluhutna do laho tu lambung ni Tuhan i. Sonang jala senyum do ibana natuatua on. Di angka pudianna hita saluhutna hamu angka keluarga. Disi ma taida singkat na uli, singkat na denggan, i ma di natuatua on. Jadi ro do hami bisuk, on angka pengurus do on. I ma na mambuat di bagasan tangiang. Hita patudu ma hita Sinaga boru bere ibebere, hela ni dainang on. Sisada luluaran do hita, sisada boru, sisada tangiang do hita tu Amanta na martua Debata. Tangiang nami antong pinompar ni ompunta Toga Sinaga. Sonang ma dainang on di lambung ni Tuhan i, mulai mambuhai marsogot sahat tu na mangujungi. Tongtong ma Amanta Debata na paherbangkon tanganna na badia i on, asa uli dohot denggan di angka ulaonta na so maralo tu patik ni Amanta na martua Debata. Molo tung pe jempek ganjang hata na hudokkon amang natuatua, palias ma i. Nunga hurang lobi nian 30 taon ahu di Jawa Barat on, alai on do hurasahon mancet na i Bandung on. Sampe hutelepon angka na dalan i nangkin, ndang huboto be. Alai boha pe on, dapot do tong. Nang pe mancet i dalan, nang boha roham amang da. Jadi sian hami sahali nai turut berdukacita ma di hita saluhutna, tarlumobi ma di natuatua nami marbandung on. Boha pe on amang, ndang na husangaja. Berangkat nangkin jam 2 sian Karawang, hape sahat sonari, palias ma i. Holongki nian sarupa do dohot holongmuna amang. Alai hata ni natuatua na mandokkon, manis do inna bona ni tobu, bulung na i rara. Uli jala denggan di hita saluhut tulang, saluhutna na mardongan tubu. Sai tongtong ma hita dipasupasu Amanta na martua Debata. Molo tung jempek pe hatangku, Tuhan ma na mangaramoti daging dohot tondinta mulai sadari on ro di sadari ni lelengna. Sidok boti ma.